Aijja ekkán endilla video loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá please video cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre onorár motamot, rai mocuwara ki de yían onorá comment box ot zanai diba. Ar onorá zará niki Muhammad Mujib Facebook page zará follow no goró, please onorá follow goríba. Ar hás gorí aijja hon topic loiyóre onorár muúntu aiccí de onorá yían saiba. E video ziín niki onorá display mazé dehóra, onorá meherbani gorí iín aijja onoráre yían hoitó mone hoór, hás gorí ziín niki añárár kempór mazé ze handhogín, ze hálottín, ze beraijjogín soler, onorá dehór hálot, onorá please video share goríba. Ar zará bóinain de ecók ham iín gorór, Allar waste tuáñra iín bon goró. Ar hás gorí tui ziín niki ziín gollot hórkot goróra, iínot tuáñrár dui ekzonot zará fura Rohingya community r mazé bodnam ór. Ibá hon en hoilé hoóde Rohingya, ibá hon Rohingya. Tóile Rohingyar bútore hár eggúa manúic alem asé, dhaktor asé, hár ekzon asé. Tóile mastor ókkol asé, elomdar báiyain asé, lidar báiyain asé, mazi ókkol asé. Tóile onorá ze handho iín gorór, iínor mazé fura hár eggúa koum, mani hár eggúa Rohingya koumor báiyaindor uore, bóinaindor uore effect forer. E hotálla Allaré saiyóre tuáñra ecók ham iínoré bon goró. Kiyólla onorár dui ekzonor harone fura community r nam hóraf ór. E hotálla tuáñra ziyán goijjó yían bála no goró, e hotálla cámne zaiyóre yó ecók ham iín no goríba. Allattú maf só, Allaye tuáñráre bekkúnoré maf gorí dibálla dua goró. Aññí yó dua yían gorír, Allaye tuáñráre hédayot douk, bekkúnoré Allaye bála ham goríbálla, bála ham goríbálla, Allaye fottí ekzonoré, báiyoré, bóinoré toufik dan gorouk. Kiyólla en hoilé, aijja só tuáñrár abostágin. Iín zodi guragara zodi fuzzí ainde dekér en hoddé óile keén óibo fán lage, tuáñra ekká gorí óile báffilane. Ecók ham iín kiyólla goródde tuáñra? Ar gorór, gorór, goijjó thík asé, iín abar oinno kiyá faitó ká? Tuáñra ziín goijjó, iín oinno kiyá zaintó ká, dekító ká, fúintó ká? E hotálla ummid gorídde tuáñra ecók ham iín bon goró. Ar zodi cámne zodi endilla ham gorór en hoddé óile, kintu abostá bór bála no óibo. Tuáñráre duniyair maincé yó ki no goríbo, maf no goríbo, Allaye yó maf no goríbo, iínor fólafol tuáñra duniyait ó faiba, ahérat ó faiba. E hotálla mor báiyain, bóinain, onorá please video share goríba, ar bekkúne dua goríba itarálla, Allaye zeéne niki uúnoré bekkúnoré sóiyi ham goríbálla añáre só Allaye toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.